Ngeni iteiten emon me emon kich, kich mi war fengen non ei pwinin. Ach itenap non ei pwinin era, we're so in love. We are so in love. Met sipwe kon era, aua wesewesen tong fengen ika? Ika non kapwan ekkoch kapasen fonuach nge sipwe kon era wesen muchungau ngang. Wesewesen muchungau ngang, iwe ina ach itenap non ei pwinin, chon wisen pwan atoura ngenikich ach sukunen Paipen non ei pwinin iwe Pastor Karemeno Ifa. Non ei fansoun iwe ngang upwene etiwa ngeni, i epwene wisen pwan emweni ach sukunen famini non ei pwinin. Iwe ouse mochen, ngang upwe kan napanap tekia me tingor sefan non ei kinikinin fansoun ach sia mommot fengen, pwisin pwan iotek ngeni Kot epwe emweni kich meinisin, epwe pwan emweni netipach me ekiekich, pwe epwe tongeni pwan fetanoch pwan ach kaeo fengen. Iwe, iei fansoun ren Pastor Karemeno Ifa. Iwe, nepwong annim ngenikich meinisin. Mwen ach sipwe poputani ach sukun, sipwe etiwa ngenikemi meinisin mi feito fiti ach sukunen family seminar. Oupwe omusano ren ngang ua chok sefini ei ach seminar won ei itan iPhone. Upwe nukuno nge ese tawe ngeni ikei. Omusano ren ach tumun ngang itai sipwe chok afanafan ngeni met iei mi wor kapin non taropwe. Sipwene chok achocho ngeni ngenikemi. Nge ina ua riatenar pwe mi echepwene sefini won noun nar laptop repwe projectini won laptop nesor. Nge ren non ei pwinin sia chok afanafana ngenikemi met usun ngang mi nom, en pwap chok sia ngeni non fosun Chuuk. Oupwe omusano ren ena kan tufichingaw. Ngang seni sia kan pwan chinnap sise kon pwan sinei ochu met ren kotun non ei pwinin ren kana pisek. Iwe ina, nesen non ei pwinin eu nesen mi auchea. Chechemeni pwe ei sukunen famini ngeni ekkan ra fen pupunu, me ekkan repwe, rese mwo pupunu, re kan chok ita nge friend fengen, eh? Iwe ei nesen ngeni ekkan ra pupunu me ekkan rese mwo efeioch. Iwe pwan feino ei sukun ina epwe 5 ika pwinitiwen Saturday, non ach sa nom non roten, iwe epwe wor pwan sukunen semirit, ach sipwe akkaewin fengeni pwan non famini. Pun ach nuku iei nesen Setan mi osukosuka aramas meinisin ren. Ika pwe mi wor chon afanafan era pwe ika Setan epwe mochen epwe winini ei fonufan ren an epwe kaeo chienan iwe epwe attackini famini. Ese epwe Setan epwe niapa famini. Pun ina mecheresin an epwe niapa famini iwe, o ika overrule unusen fonufan a nemeni ika otota mettoch epwe fori. Pun famini epwe kotongau a osukosuk. Ina wewen ita me rei, sipwe kut nouch notebook me taropwe ika pen ren nesor. Pun ei seminar sipwe afanafan ngenikemi, nge mi och oupwe se take note won. Pun a men auchea, ngang pwisin nengeni ei nesen, an me chon won nge sia kaeo ngeni, iwe a men ai nuku pwisin mi pwan ochu ngenikich. Pun ika sipwe se rongorong me put into practice, iwe a men watte watte feiochun ngenikich ekkei mi rongorong. Iwe upwe tingor ngeni pwan ion ese nom non ei pwinin oupwe atoura ngenir. Pun a men amwarar ei sukun, wesewesen a men amwarar. Ei ukukun ei wik ese naf, pun ina epwe 12 ika 15 nesen. Nge sia chok achocho ne kutta menni epwe kon ochu ngeni ei 5 ran, ika 6 ran, ekkana mi kon, epwe kon effective ika namot ngenikemi, chon sukun, ika famini. Iwe ina Happy Family Seminar ika ewe seminar sukunen pwapwa non famini. Iei unusen ei theme non ach ei sukun. Iwe non ei pwinin era, we are in love. Sia wesewesen tong. Sipwe kaeo fengen ifa usun ewe tong epwe pochokunono Non ekkewe ra pupunu me ekkewe ir repwe keran poputani ar repwe famini. Ina, we are in love. Sia tong. Sia tong ika sipwe kaeo tong fengen. Ina ach mecheresin. Sipwe kaeo tong fengen. Non famini. Pupunu repwe kaeo tong fengen. Ika ewe tong, ina sipwe feino, feino, iwe sipwe keimu non ei pwinin, chok anean. Pupunu ien, iei pwe use awora ngeni fefin. Pun non ei seminar sipwe feino, iwe fefin repwe imuno. Kich mwo sipwe pwan imuno pun e ngaw ach sipwe chufengen pun ekkoch kapas eis. Ururun epwe chok ngeni mwan, pwan ururun ngeni chok fefin pun esap wor ach sipwe ekkoch kapas mi non ewe ren epwe pwan weires ach sipwe rongorong fengen mwan me fefin. Pun mei sukun me ren non ewe reniach mi weires ach sipwe chufengeni mwan me fefin non ekkei sokkun sukun. Nge fan iten ach tongei Kot non Jises Kraist, pwan ach tongei famini non ach mwichefen ika ekkana repwe pwan fiti, iwe ngang wesen wor inisi, ami upwe nuku pwe iei tipen Kot, pwe sipwe pwan kaeo fengen pun a pochokun met famini epwe pochokun ren. Iwe, ekkoch famini ra apasa, ika ra, re pupunu, iwe ra mochen repwe famini ika tong fengen, iwe ra pupunu. Iwe mwirin non ra discover, ra kuna pwe esap usun nge repwe mwa ika met, ese pwe ai pupunu, mi mwan, usun nge repwe ni amamano, ika met, pwe ar we pupunu esap ennetin pupunu. Ina. Iwe nge met chok, pwata chok a wor ewe pupunu. Iwe, ina wewen mi auchea sipwe kaeo ifa usun en me chon sukun repwe sinei pwe ifa usun emon a era pwe a wesewesen wor ewe tong, ar repwe tongei ewe emon, repwe ne nom fengen. Iwe sipwe sinei pwe Setan mi wor, mi i chon awora ewe counterfeit. Ewe mi u ngeni an Kot Kot. Sipwe sinei pwe Kot mochenin pwe epwe wor famini nepoputan, ina sipwe kaeo fengen me nepoputan. Iwe Setan epwe chene tikanong pun epwe kuti met ewe an Kot otot, ika met. Iwe ewe counterfeit ika ewe chon awora esap ennetin pupunu, ika epwe wor osukosuken non famini, Setan, e feito seni Setan. Nge ekkewe, ewe famini ra wanong Kraist kien ar famini, ewe pwe seni Jises, seni Kot. Iwe ina wewen sipwe sinei pwe ena mettoch ika si kuna non Chuuk ika non Guam ika non fonufan unus, ina ei mettoch sipwe sinei pwe chommong ra famini, ra nonnom fengen, ika rese mwo nom fengen, re kuna fengenir, nge a wor ar osukosuk, pun rese wesewesen sinei met repwe fori non met ra finata. Non 1 Jon sopun 2 wokisin 12, ion e wor noun Paipen non fosun Chuuk, epwe anneani. 1 Jon sopun 2 wokisin 12. Met a apasa? Chechemeni Setan pwe i a inventini awora ewe counterfeit, ika ewe eu ngeni an Kot otot ren famini, ren ewe tongen non famini, ifa usun nepoputan. Me sipwe rongorong ngeni 1 Jon sopun 2 wokisin 12, met a apasa? 1 Jon sopun 2 wokisin 12. Wokisin 12, 1 Jon sopun 2. Iwe iei met a apasa: Ekkei mettoch meinisin minen fonufan, tipisin mochenia Me mettoch meinisin aramas ra kuna o mochen aiti, o ekkewe mettochun fonufan minne aramas ra namanam tekia ren, rese mo pop seni Samach Kot. A chok pop seni fonufan. Wewen, mettoch meinisin non ei fonufan, ewe tipisin nimengawen ren inis, me ewe tipisin erere lust of the eye, tipisin nemas ika mochenian nemas, me ewe sikasinin ei manau, esap seni ewe Sam non nang. Nge a feito seni ei fonufan. Ifa usun ei fonufan? Setan tori ikenai i chok claim-ini pwe i e own-ini ei fonufan. Ina pwata non famini, Setan mi chok pwan claim-ini pwe ngang upwe chok pwan niapeni fitu famini, chommong famini pun repwe tapwetomurin an otot. Iwe, ina wewen, epwe ifa usun ach sipwe sinei sokkofesenin ewe counterfeit me ewe genuine, ewe mi wesewesen tou mi pung ika mi ennet, me ewe genuine, ewe chok ra ir mi tong nge mi ese wor ewe ennet non. Met sipwe sinei sokkofesenin ekkei ru ren? Iwe ewin sipwe sinei pwe ewe mochenian inis mi chok changeable, mi chok ekkesiwin pun e depend won feeling. Ika pwe emon era tong iwe epwe chok era tong non, seni Setan iwe epwe chok, ifa itan, epwe chok always, epwe chok ekkesiwin, esap pung, esap wenechar. Nge ewe ennetin tong mi endure, mi wesewesen ei principle, ei mettoch mi nonnom fefeino chok, ese anonno won feelings, nge anonno won wesen ewe principle, ewe tong pwisin Kot a apacha fengeni ekkewe ruemon won. Iwe pwe love, ewe ennetin tong mi wor ren ewe feeling ika memef. Nge esap chok feeling pwe ewe principle ika ewe ekiekin tong, me ewe tong epwe anonno won principle. Met pwe, e principle, wewen pwe epwe wor nukun ewe tong. Pwata wor ren ei tong? E principle e feito seni Kot. Ei tong non famini e feito seni Kot. Ika met, iwe a watiw ren kich aramas, iwe sisap turunufas ena tong Kot a awora. Pun ei principle Kot a awora pwe ina nongonongun an we mu, ewe tong. Iwe Kot e tinato Jises Kraist pun epwe fotukata ewe tong, epwe pwisin demonstrate ina awora won ewe irapenges, ina ukukun an tongekich, iwe kich wesewesen pupunu, iei met sipwe kaeo fengen, usun ewe famini met epwe sinei usun ewe tong Kot a awora ngeni kich aramas ika non famini ikenai. Iwe ina usun ewe tong, ei principle, me esap chok ei feeling pwe wesewesen ei principle, eu tong. Ina pwata ikkana ir mi wor rer, ra mi wor tong ena seni ewe chon koum, e chok no won lust. Mochenian chok nemas, sa chok ewe mwan ika ewe fefin e chok sani ewe aramas, o a chok sani fan iten ewe feelings, met ewe a ekieki. Wesewesen ewe ennetin tong non famini ese ekkesiwin. Sipwe anneani non 1 Korint sopun 13 wokisin 8. 1 Korint sopun 18 wokisin 8. 1 Korint sopun 13 wokisin 8. O, omusano. 1 Korint sopun 13 wokisin 8. Mei pung. Ina anneani. Iwe iei met, 1 Korint sopun 13 wokisin 8. 8 chok. Iwe era tong mi nonnom feinfeino chok. Mei wor ekkewe afanafanen osini. nge repwe muchuno. Mei wor ekkewe niffangen kapas non kapasen ekis, nge repwe kouno. Mei wor ach sinenap, nge epwe morono. Amen. Iwe pwe ewe tong never fails. Ewe wesewesen tong seni Kot, ese tongeni epwe mesino. Ese tongeni epwe ekkesiwin pun ena tong seni Kot. Esap seni fonufan, esap seni aramas. Ewe ennetin tong esap seni Setan. Pwe seni io? Kot. Ina pwata ruemon ra pachefengen non ewe tong non famini, iwe esap chok usun en si kamo pisekich. Mwa re chok ra isis me met, e chok mes ua pwan angei chok ua. Ena tong ese wor ena sokkun one thing, ach chok mochen wori fonufan. Wesewesen ena ennetin tong mi endure, mi nonnom feinfeino chok. Amen. Iwe, chechemeni pwe tong mei pung feelings, nge mi wor ren ewe principle. Wewen feelings me principle. Non fosun Chuuk, feelings, tong, feelings. Ewe mwan a mefi ren pun ina ewe feeling, ewe tong, ikena? Ewe tong, feelings, ena principle, wewen pwe annukun tong, principle, ina wesen ewe annukun tong. Ina. Iwe non famini, feelings me ewe annukun tong. Ika epwe emon asong, ewe chok. Ina ewe feeling. Nge chechemeni pwe esap chok song. Iwe a nikitano punuan, ika a tongei punuan pun ei principle. Ewe annuk pwe a tongei punuan tori inet? Tori feinfeino chok, ina ena principle. Esap chok ei part time, esap chok ei mochomochen fansoun. Are petepete kapas eis nge, ika me mumuta kapas eis me non ach ei. Sipwe wor ekis sipwe, go ahead. Ika kapas eis ren ei fos tong. Nge ika ese wor tong nefinen kewe ruemon, epwe pupunu, a? Pwe fos kewe ruemon. Me iei si fen poraus won ika ese wor tong, seni ia, ika ese wor tong. Seni Setan, ina wewen ei si poraus won. Ika epwe ese wor tong, pwe seni Setan. Ese wor ewe principle non. E chok wor feelings. Ami weweiti? Ina pwata nupwen nepoputan, iei sipwe kaeo ren nefinen ruemon. Ika ra chok usun ewe ka mwet fengen, ika repwe chok poputani ar ewe tong, repwe tong fengen. Iwe repwe sinei usun, ina pwata am souemwen, chon mwichefen epwe sukun ekkewe ruemon mwen ar repwe chufengen. Pwe repwe weweiti ewe tong pwe esap eu chok feeling, pwe ei principle. Mi wor ewe feelings epwe develop, a wesewesen eu tong seni Kot. Amen. Nge ina pwata, ina sipwe kaeo non, sia kaeo pwata ra poro divorce ikenai. Pwe rese weweiti usun ewe tong Kot a pachefengeni. Justice. Ai kapas eis, awewe chok ren ei famini, ewe mwan a men tongei ewe fefin. Iwe nge ra churi ewe chinnap mi apwangapwang. Nge ewe mwan ese mochen epwe anisi ewe chinnap. Ei tong seni Kot ika? Emon mwan me ewe fefin ra men tong fengen non ar ewe famini. Nge ra kuna ewe chinnap mi osupwang, nge rese mochen anisi. Ei tong seni Kot ika fonufan? Rese mochen anisi ewe chinnap. Iwe ra, pwe ika en famini ra men tong fengen, ewe mwan me ewe fefin, Ika ra kuna ewe chinnap a osupwang. Ewe chinnap. Nge rese mochen anisi. Eu tong seni Kot ewe re ani ika fonufan. Pun ach sipwe weweiti ei akkaewin, kinisou ren omw nesen, omw kapas eis. Ei sukun si poraus won ren akkaewin nefinen ruemon. Mei pwe met ra kapas eis pun me nefinen ekkewe ruemon ika me unusen tong ren Kot. Pwata resap pwan extend out, a wor ewe tongen Kot a fen pinukuk, resap pwan tongei ewe emon chinnap ewe, echenuku. Ika met? Nge akkautien ach ei nesen, sipwe kaeo ifa usun ekkewe ruemon repwe akkowa ewe tong. Pun ese tufich repwe tongei ewe chinnap, nge ese develop ewe tong nefiner. Nge epwe ennet ewe tong nefiner, iwe ai nuku ra pwan tongeni kuna ekkana ir mi osupwang me ewe chinnap are pwan anisi. Ina usun omw kapas eis. O, omusano, ise kan kon weweiti. Usun a wor emon nein, epwe kirikirin ina. Rese tongei ewe aramas, nge nefiner mi wor ewe tong, are pwe tongei aramas eso. Nge e tong mi och rer ika esa. Sipwe ina pwata ufere rei. Nge in ei sukun sia kou kaeo fengen ewe tong nefinen ekkewe ruemon epwe develop. Epwe pochokun. Nikiti ena tongei emon me nukun epwe second or third. Nge auchean pwe sinei nefinen pupunu. Ruemon. Ami weweiti, ina ewe ponueni, omusano, pun ika met. Sipwe kaeo ngeni ifa usun nefinen ekkewe ruemon repwe akkowa ewe tong nefiner, pun epwe pwichikar repwe wesewesen nukuchar. Iwe esap mwan seni ika me ra pochokun nefiner, ra pwan kuna ewe mi osupwang ika ewe chinnap repwe pwan tongei me anisi. Iwe omusano, mi wor ekkoch kapas eis mi wor sensitive, use mochen, ina pwata mi och epwe imufesen sipwe achocho ngeni iteiten pwin. Ekkana kapas eis ururun mi weires ar pwan poraus fan iten famini. Ika epwe pwisin nonnom rei, ika epwe tongeni address-ini, ina sipwe nengeni. Sipwe tingor ren Ngun mi Fel epwe anisikich. Pun use mochen sipwe wau ponuen kapas eis ika epwe kuti ekiekich non ei sukun. Ami weweiti. Pun isach esap sipwe awora ei sukunen famini pwe sipwe wor ach angaua nefinach ren ei sukun. Nge auchean wesen ei sukun pwe sipwe mochen sipwe kaeo fengen met sipwe fefeita ren wisach non famini. Met ewe tong epwe napano ren non nimenimoch me wesetan ennetin tong. All right? Iwe sipwe soposopono pun epwe wor ach fansoun sipwe achocho ne wesi ach nesen non ei pwinin. Ewe ita kopwe kapas eis. Fan iten chok ruemon pupunu. Epwe ekis sokkosefan me Samuel. Kewe ruemon, iwe, ra mai nounou. A wor nour. Nge rese tipeeu fengen. Met ewe tong me seni Kot, ena rer. Ewe tong, ena rer kewe ruemon seni Kot ika na fen wor nour. Nge ra fen nounou. Ina wewen ena osupwang. Sipwe chechemeni pwe mi och upwe acheresini pwe sipwe weweiti feino ach sukun. Non reniach chon Chuuk, si chok no tingor, en mwan ika no tingor ren fefin. Rese mwo feioch nge a we ono a unuan ewe, ra nom fengen nounou a wor nour. Ra nom nge rese mwo feioch. Iwe ai chok ei sokkun pwe epwe chok napengeno kon osukosuk. Ina pwata mi och repwe tingor iwe ra feioch non fan. Me feioch non fan iwe a wor ar pwe aramas ra sinei pwe iwe ekkana ruemon ra wesen pupunu. Nge ika ruemon ra pupunu fengen nge a wor nour nge osukosuk fengen, pun me rese auchea ewe principle iei si poraus won. Ewe tong pwe seni Kot ese chok anongonong won feelings. Ngang ua song ngeni punuwei ran, upwene chok fitano ewe song. No, esap ina principle seni Kot. Pun Kot era pwe kopwe tongei punuwom non ran och, ran ngau, non fansoun meinisin tori inet. Feino chok, esap chok atun osukosuk. Pun ese wor eu, ina sipwe poraus won non ekkan ran. Mi chok wor eu ena mettoch. Non Testament Sefo, Jises era pwe ewe mwan ika ewe fefin mi tongeni epwe feino seni punuwan we. Usap wau non ei pwinin, pun esap ina nesen, ua chok mochen oupwe masangasang fiti ekkei sukun. Pun sipwe share ngenikemi esap ren mocheni, ngang ua chok mochen suki ngenikemi non ren seni Paipen. Iwe oupwe iotek pun upwe sinei met ponuen ami kapas eis, pun ute pwan tipis ai wau nge esap fen ina, ika met. Ngang mo non Jises Kraist, sipwe tipechemei Kot epwe emwenikich Ngun mi Fel, pwe sipwe weweiti met. Iwe soposopono, ach kana nesen ai nuku kich mi tongeni ponueni non ei ukukun 5 ran. Pwe sipwe no fesen epwe pwan wor menemenoch. Ina pwata ua era epwe wor kana kapas eis fefin ra imuno. Iwe fefin oupwe wangonong ami kana kapas eis ngeni me ei team, ika punuweni Menson iwe repwe chufengen fefin. Iwe ua achema sinei ika ese tongeni ponueni iwe upwe pwan tongeni nei. Iwe usap pwan ponuan ngeni nefinach meinisin pwe ngang mi tongeni, ika ua need help fefin ua tongeni iteno rei punuwei pwe ngenikemi ponuan. Ika ei team ese tongeni sinei met ponuan ngenikemi. Ami weweiti. Nge ngang nupwen ai ua churi pwan mwan, iwe och sipwe open. Mwan, oupwe ni sefo ekkoch kapas eis, epwe chok nefinach sipwe poraus won. Ika mi pwan wor fansoun, pwata sise wau meinisin pwe sipwe sinei, me pwisin nom remi. Pun use mochen upwe wau nge epwe kuti nefinach non ach ei sukun. Pwata pastor a tongeni wau ena kapas eis me met nge ururun esap ina. Ika met, pun mi ataio reni. Ika met, usun chok pwan ei sia era tong. Oupwe pwan omusano ai poraus won ei. Pun ina ei mettoch kich chon fonuach, mi weires ach sipwe poraus usun ei mettoch. Pun mi pin, ika met, nefinen chok me famini. Me fan iten sukunen famini ei, ina pwata sia kan wau, oupwe omusano. Ika met. Iwe, epwe soposopono ach ka non ei pwinin. Wewen, pwe wesewesen ewe tong, ese tongeni epwe fail, epwe wor ekkesiwin. Oruan, ewe passion, ika mochenian nemas, mi blind, mi chun. Ewe mochenian nemas a chok sani ewe emon. Epwe weweiti, iwe esap ina ennetin tong, mi chun. Esap ennetin tong ewe. E chok mochenian nemas. Usun chok emon sono mwan epwe no onukonuk, iwe ewe ik a sani ewe nur, a mweteri, iwe, a me osupwang ewe ik. Iwe ina usun ei tong sipwe sinei chok pwe site osupwang ren. Site apor ena ik mi kat iwe ra no barbecue iwe a feiengau ewe ik pun e chok kuna ren mesan. Ningochun ewe nur. Ika met. Ina pwata sipwe no won ewe tong principle. Seni ia? Kot. Pun ina ena ennetin tong Kot a awora ngenikich. All right? Iwe tong e kuna, e pwan examine. Awewe, ika epwe emon ennetin ewe tong ren ewe mwan, iwe epwe kuna, iei ewe a mochen tongei. Mwan ennetin a tongei, epwe ese tongei punuwei ei, epwe examine. Epwe nengeni ika wesen ennetin ewe tong epwe seni ewe a kuna. Ika met, iwe ina ena ennetin tong. Epwe si, epwe pwan examine, epwe katon ika wesen ennetin ewe tong a mochen epwe seni ewe a mochen. Epwe tongei the rest of his life ika unusen manauan. Iwe ina ewe mettoch sipwe pwan chechemeni tong, wesewesen mi pwan enduring, mi pwan tongeni sinei, kuna ren mesan pwan kuna usun met epwe examine ika kutta. Iwe, ewe ennetin tong epwe a mesan, ewe mesen tong, pun epwe examine, epwe katon ifa ewe kewe strength, ifa kewe pochokun. Epwe kuna, Strength me weak. Strength, met ewe pochokun, me met ewe apwapwa. Ina pwata omusano ika ka uti, ika ita re oruoru ka tingor ren punuom we, uti, iwe, epwe wor chon esitok, ewe chok, ese nengeni pwata. Pun ewe tong, ina usun ewe tong a mochen epwe share. Ika met, feino, feino, ina sipwe poraus won. Ita nge epwene mesino, epwene osukosuk non famini. Me ina, fori ien, ena osukosuk. Setan. Nge esap mochenin Kot. Nge met Kot a pachefengeni, that's it. Ese wor emon epwe tongeni eimufeseni. Ika met. Epwe ma kuna, iei ewe kuna, ka ma kuna punuom we ne onuonum, ika punuom we ese nennetin, pwe tongei punuei enen. Epwe examine. Epwe cheki. Ka kuna, kopwe cheki ika wesen ennetin tong ewe, kopwe ne share ngeni ewe. Pun kete pwisin tipis ngonuk, pwan tipis ngeni ewe. Kete chok michieta. Michino nge esap ennetin tong ewe. Ika met, kopwe examine, kopwe wesewesen kutta ika ennetin tong ewe. Iwe soposopono, pwisin kon pwan mang, omusano. Nge pwisin sipwe separate, ikkena ekkana mettoch epwe, omusano pwan wawera. Nge ita ururun ikkena ekkana me mi och fefin repwe pwan pwisin poraus won, won mwan. Nge ese pwan wor ngang wor ai poraus won ena, ika met. Ina pwata mi och mwan me fefin oupwe wau ami kapas eis, oupwe ekieki ika mi och, sipwe kapas eis, ika sipwe ponueni. Fan, a me pun mi wor ekkana ititin kapas eis, pun sukunen Paipen ei, nge pwan sukunen ekkewe famini. Iwe mi och sipwe me wau ekkoch kapas eis ururun mi och ngeni. Pun awewe chok ika tettenin semen, emon, ewe me nau me met ka non ereni, ngang sipwe chok sinei nge mi wor ekkewe mi ir aramas fengen. Ami weweiti met ei ua era? Chok wan nini kich pun site aute tipis ngeni, ai ponueni kapas eis nge esap ina ururun nenian. Pun sukunen famini ei. A pun chok era pun, chok kan pwan era pun, pwan kan pwan omusano ika pwan, ewer, ai poraus won. Ina, ina. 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 Ika met era kese kon fat ngeni, ka kuna pwe usun pwe pakku, ese kon pwan mochen pwe suki pwe kapas eis. Ika chok sinei pwe iwe pastor ese mochen ponueni, epwe utiutin mwan chok. Ina. Pwan usun chok fefin, ika met. Ika mi wor ami kapas eis, ese mochen epwe tou pun fefin, ami kuna kon reserve mwen mwan. Iwe ua utiutin otun ami chuk fefin. Iwe iti mi tongeni ngeni kei ponuan ika ese tongeni, ua etino pun ponuan ngeni chok fefin. Ese wor ngang won pun punuei mi nom, punuei mi nom, ua tongeni address ngeni. Ika mei, iti ese sini, ese tongeni ngeni ponuan. Iwe, omusano, sipwe soposopono, pwe sipwe mwitir. Iwe en aunungatin, non usun nesenin non ei pwinin. Lust, ika mochenian fitu ika aramas, a chok nengeni ekkewe mettoch nukun. Lust ika esap wesen ennetin tong ewe, iwe ouse sinei ekkoch non ika sinei, omusano, mi och pwan erei fan mesach. Iei mettoch, ewe chok nengeni ikenai re sa, re sorono ren at pwe repwe, nupwen repwe mochen nengeni poraus seni en nengeni re sa, iwe ra sakau. Sakau pwe repwe atoura met ewe ar mochen ngeni ewe nengeni ika met. Ese wor ngang ua wau. Iwe ina ena lust. Ina ena esap genuine, esap ei tong mi ennet ena. Ika ewe nengin epwe weweiti, esap michino ren ewe at. Pun e poraus ngeni nupwen ar fet, a sakau. Ika emon at a poraus ngeni ewe nengin nupwen a sakau, a nuku, eu genuine, eu tong mi ennet ewe. Ika met. Ika epwe ennetin ewe tong we esap sakau, epwe witiwiti otun a sober, esap sakau pun epwe etino ewe nengin ika ra kan poporaus. A men och ren chon Merika. Repwe friend no akkom. Friend, friend. Ra sinei fengenir. Iwe, me friend a fan ekkoch kich chon Chuuk sa pwan angaua. Ina si pwan porausen won, ika pwan wor kana mirinon. Iwe ina nesen unungat, era lust, ke mochenian nemas, a chok nengeni niochun me atochun nukun. Nge ewe ennetin tong, e focus, e anonno won internal, won met non. Ewe chok, ika mi ennet, ewe chok a wer ewe potential. Ika pwe ennetin tong ewe. Iwe kesap anonno won niochun ewe nengin. Nge kopwe anonno won internal. Nge kopwe fori ewe nengin, ua mochen tongei ena nengin. Pun a men mosonoson. A men sinei ewe chok. Ikkena kon, akachun non. Ke forun ewe emon. Nge esap ewe mettochun, nuochun nukun, ina ena lust. Mi pwan tongeni me ru nge me ekkoch auchea ewe inside. Pwan ewe aramas mi nimenimoch, mi pure seni Kot. All right? Yes. Iwe 1 Samuel sopun 16 wokisin 7. Sipwe nengeni. Usun ar mwan nengeni chok outside, nukun, appearance. Nge ewe Samon a nengeni non manauen ewe aramas. 1 Samuel sopun 16 wokisin 7. Ika ina pwata ua era usun ese wor chon taropwe sipwe achocho ngeni, pwe tingorei Anthony Benson epwe wor rech nesor, me non ekkan ran. Pwe epwe makketiw ekkan wokisin. 1 Samuel sopun 16 wokisin 7. 16 wokisin 7. 1 Samuel sopun 16 wokisin 7, era, nge ewe Samon a apasa ngeni Samuel, kosap nennengeni io a nangatam me atoch. Use tipeu ngeni atewe, pokiten ai kuna emon aramas ese usun an aramas kuna aramas. Ra chok nennengeni nukun. Oh, yes. Nge ngang ua nennengeni non. Yes, kinisou. Nge ina usun, Kot e nengeni ian non manauen aramas. Kich aramas sipwe kuna non manauen aramas. No, sise tongeni ika met. Ina pwata nupwen non famini, me mwen ar ruemon repwe tong fengen repwe iotek Kot epwe ngenir tipachemen ar repwe sinei usun ewe nimenimochun non netip. Ika met? Pun epwe ma seni Kot epwe kuna ewe tipeu ngeni. Nge ika emon a chok anonno won met a kuna me nukun, inisochun ewe aramas iwe esap kuna auchean Kot tong. Epwe wesewesen anonga won an Kot kuna non manauen aramas. Awewe chok emon aramas mi souneng, ika met? Mi sani ena pun, pun emon mi souneng, ika met? Ina ena nampa, mi achocho an manauen, mi fiti fefan. A men kich, sinei, ngang meni mecheres. Ika emon souneng mi pwichikar a tongei Kot, Kot mi ngeni mochenin netipan. Amen. Mi tongeni, mi tongeni. Sia kan iotek. Ina. Omusano, ua chok pwan me anisi ena ren an ura aramas sise tongeni kuna met lon. Nge ina pwata mi kan auchea ika me sipwe iotek ngeni Kot pwe epwe ngenikich met tipan. Pwe i e sinei netipen aramas, nge kich sise sinei. Iwe, ika pwe sia iotek ngeni Kot ren me io chiechiach, iwe Kot epwe pwisin pwan emweni io nan. Ouse mochen, kinisou chapur. Iei pwan ena Proverbs sopun 20 wokisin 5. Proverbs sopun 20 wokisin 5. Proverbs sopun 20 wokisin 5. An emon aramas ekiek a usun chok konik non eu ito mi anonnon, nge emon mi mirit a tongeni atifata. Atifata. Wewen ena wokisin, ina memory verse. Ngang use tongeni upwe monukono, upwe chok share, upwe share. Ena wokisin pwe use monukono, pun seni non ekieki tori netipei. Proverbs sopun 20, wokisin 5. Nge ka chechemeni. Pun non ena fansoun, ua wesewesen kechiw iotek ngeni Kot. Kot kopwe ngeniei ion upwe tongei non unusen ai manau. Pun am upwe angang fengen fan iten angangen Kot. Iwe non ena pwinin me uruno, ese wor pwan pwata, pwan anneani chok ena wokisin. Iwe sanong, ua kuna emon mwan a nonnom won ewe an. Ua sinei emon aramas ika ese sinei, a ese sinei. Monukono wo iten ewe aramas. Iwe, mwirin a ereniei pwe a nonnom ewe aramas, upwe poraus usun. Iwe, ese mwani tipen Kot. Iwe ina poputan, ua poputan ne mak, ua poputan ne kutta met ewe tong ei kapas usun. Pun use sinei ika ua sinei ennetin Kot, an Kot iwe tong mochen upwe share. Imagine 5 ier ai kutta ena ekiek. Pun ewin, omusano punuwei, ereni ese wor mongeneiti. Nupwen a nom non high school, ai nuku ina epwe tiwon ika engonun. Iwe kuna otun ai kan no katta won ewe fonu. Iwe ua no sukun mwirin 5 ier, are pwe kan 5 ier ua to angang ngeni sukun, nonono iwe ina ena wokisin ua chechemeni. Mwirin 5 ier. Ua monukono. Punuwei en. Ua ereita upwene kuttono ion ai mochen Kot epwe ngeniei. Nengeni. Ita me re ewe chok, pwe chok, use anongonong, pwe ewe tong ua mochen Kot epwe ereni ewe principle. Met ewe ennetin tong Kot epwe mochen ngeniei. Esap chok ewe outside, esap chok ewe nukun. Chommong ekkewe penen beautiful flower out there. Nge ai nuku esap ina mochenin Kot ngeniei. Iwe nono tori ai ua me tingor punuwei en, ua feioch non mwichefen, won fonuan we pwan etinong non ach mwichefen, iwe kinisou ngeni Kot, Kot a ngeniei mochenin netipei. Ai nuku met Kot a mochen ngeniei, pokiten me upwe pwan ioteki. Ekkoch ra kan, o, ka mwa chinnap seni. Ion an ka mochen tongei, me ne poputan, pwan pwisin. Punuwei en, iwe, ina otun, ai use kuna, ai use sinei an Kot kuna me non netip. Ika met. Ina pwata ai chok nuku ese tipen Kot. Mi pwan me, esap kich mi unusoch non ach. Ina pwene mwa fite ier 80. Ina pwene inik me fite ach pupunu. 34 ierin ai pupunu. Kapas eis chio, 34 mi pwapwa chok, ran och chok. No, mi chok nom ia, fonufan. Nge ngang mi chok nuku pwe Kot mi ochufengenikem. Ina mwo wor ekkoch fansoun. Iwe, ina met mi wor auchean non famini, sipwe kaeo communication, ina kich mi poraus won non ekkana ran. Sisap chok song me met, iwe, pun Paipen a era pwe sisap mut ngeni ewe song epwe okufatiw netipach, sisap mut ngeni ewe akkar epwe putuputiw, ika met. Pwe muttir omusomus fengen. Ina ena ki. A wor ach osukosuk non famini, iotek ngeni Jises epwe omusano ach tipis, ika met. Sipwe usun eta ia mi en tube mi kapos sefan iwe a pwan tori se. Esap ita wewen pwe sipwe chok unusoch. Esor ei famini mi 100% won ei fonufan. Ennetin met ei poraus, esor. Ion aramas pwan e unusoch? Jises. I chok 100% aramas, pwan 100% Kot. Ika met? Iwe ei sukunen famini esap ita Pastor ifa, pokiten i pastor, a unusoch ene, no, ngang aramas usumi chok. Nge esap ita ene excuse, upwe era ita ngang chok aramas usumi, me ngang upwe finita me ren Kot, ika met? Pwe upwe wesewesen atoura ei kapas. Iwe upwe pwan me tumunu me punu, upwe tumunu me napano fan mesen souneng. Ika met? Pun upwe pwisin awora chepetek fan mesen noun Kot kewe aramas. Nepoputan upwe kan pwan iotekikem, ika met? Pun upwe remain faithful non ewe Samon fansoun meinisin. Tori an Jises waroto. Pwan ina chok usun sipwe pwan iotek fan itemi. Non ei seminar, sipwe achocho fengen non met kana sipwe apochokuna ren ach famini. Amen. Kinisou mwareiti Kot. Iwe ina usun, non famini, ena wokisin Proverbs sopun 20 wokisin 5 era pwe, emon chok mi tongeni etifata ewe konik. Ewe konik mi anonnon non Palestine. Mi wesen anonnon, ese wor emon epwe tongeni etifata. Iwe io chok, Jises chok a tongeni etifi ena konik. Ena konik ena netip mi anonnon, aramas rese tongeni kuna. Ika met? Pwe Kot chok i a kuna. Ina pwata ekkei napengeni kich non ei pwinin, mi wor nouch at me nengin, ika met, noun me fopun, sipwe iotekir. Pun repwe finata io tipen Kot ngenir. Amen. Resap mochen nennengeni ewe nukun. Nge repwe fiti met mochenin Kot non ewe netip mi och. Ina mwo ika repwe osukosuk, nge ewe chon afanafan era, ika si turutiw non ewe tit, titin Kraist, turutiw chok pwan pwan uta. Ika met? Ina usun amwararen ach etiwa Jises Kraist. Pun Jises epwe pwisin anisikich non famini. Nge emon a tongeno Kraist non an famini, nukun ewe titin Kraist. Iwe a to nukun, a winiti emon met, ewe chon sakau, a emon chon awata aramas, kana mettoch meinisin. Ina pwata mi auchea sipwe kaeo pungun apochokuna ach manauen souneng non ach ewe Samon. Family worship, kana mettoch meinisin mi auchea, devotional ngeni, wisach ngeni Kot. Iwe pwan kaeo non met famini sipwe pochokun ren. Iwe chechemeni ekkei met mi auchea. Ewe ennetin tong, e anongonong won ian, ewe tong e anongonong won met, nukun, ika non manauen aramas? Non. Nge ewe, eu chok fake, ika ewe chok counterfeit tong, e anongonong won met, nukun ika non? Nukun. Iwe, ina auchean sipwe weweiti. Iwe aruanun sokkofesen non ei sukun non ewe tong epwe nukuchar. Anongonong non Genesis sopun 39, wokisin 7 ngeni 9. Genesis sopun 39, wokisin 7 ngeni 9. Genesis sopun 39, wokisin 7 ngeni 9. Ia anneani, ika kuna epwe wor kan anneani ngenikich. 39, wokisin 7 ngeni 9. 39 ngeni 7. Wokisin 7. Ngeni 9. Eh? 7 era, iwe mwirin ekis fansoun punuan an ewe masta a poputa sotuni Joseph pwe epwe tipis ngeni. Wokisin 9, 8, nge atewe ese tup ngeni, o a ereni, nengeni ai we masta ese chuen mo ekieki mettoch non ei imw. Pun a chok nikiti ngeniei. A mut ngeniei upwe nemeni pisekin meinisin. Ai nemenem non ei imw a usun chok an nemenem. Nge esap amwochu seni ei och mettoch. Pwe en chok, iwe, ifa usun ai upwe tongeni fori och mi ngau o tipis ngeni Kot? Iwe. Iwe mi wor ekkan unungat mettoch. Tiu. Awes tiu. Mi wor ekkan unungat kapas eis. Oupwe era true or false. Ion a sinei ponuan epwe itete poun. Lust, ewe tipisin nemas. A nonnom won chommong punuan. Nge ewe tong, ewe ennetin tong mi nimenimoch. Lust ika tipisin nemas a fori ika anongonong won chommong punuan ika esap emon chok. Nge ewe ennetin tong, ina ewe mi pure, mi nimenimoch. True or false, iei pwe sinei. Mi pung ika mi mwan? Ha? Mi pung. Ena tipisin nemas, me tipisin nemas mi chommong ion epwe punueni. Nge ewe ennetin tong mi pure, true. Iwe ewe lust, ika ewe tipisin nemas, a chok mochen enjoy sex without marriage. A chok mochen epwe nonnom ren emon nge esap punuan. True or false? Tipisin nemas, a chok mochen epwe nonnom ren emon, repwe nonnom fengen nge ese mwo wor ar pupunu, apupunu. True. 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 Tong. Tong, enjoy sex. A mochen, ewe ennetin tong a chok, a sani ar repwe chok pupunu fengen, not chok marriage, not chok ar repwe pupunu, esap pwan awora ewe tong nukun, ika esap pwan punueni emon me nukun, pwe seni ekkewe ir ra pachefengen. Pun mi pung ika ese pung? Mi pung. Ewe ennetin tong, epwe chok tong non famini, esap pwan nukun. Ina pwata nupwen emon a sossot ren, ewe ren premarital sex, omusano iei mettoch ika tirou ika mi pwan weires ei. Nge ai chok nuku iei met upwe address-ini pwe sipwe sinei meinisin. En serafo ika ra chok mour fengen ruemon nge rese mwo feioch. Iei ai nuku a kon chommong. Iei a chommong ikenai. Ika met, ina ei mettoch sipwe sukuna serafo non mwichefen, pwan nouch, resap tongeni tupu ren emon, ewe at ika ewe nengin esap tupu ren emon pwe fiti nge ese wor ar feioch akkom. Repwe akkom feioch, iwe repwe tongeni, itan pupunu iwe ra tongeni fisefisan pwe ir pupunu. Nge sokkun re chok, ena chok at e chok omusano pwan ena era pwe en emon, ena at i mettoch non ena men pwan ngau. Upwe address-ini. Ena at e chok no makin ngeni ewe nengin ngang upwe fakkun tong, kopwe fiti non ei pwinin. Ke no tupunu ika kese fiti, iwe kese tongei, tupuno iwe ewe nengin a fiti. A nonnom we, a weires an epwe niwin sefan. Iwe ikkei mettoch sipwe achocho ne address-ini nefinen famini ren nouch, eh? Not within the church, but outside the church, ika ekkana community sipwe educate. Pun ua chok nuku nupwen an Christianity, ika souneng a tonong non neniach kei, iwe ina usun a fiu fengen. Ai chok nuku, a fiu fengen orenien mwichefen ika manamanam me orenien ach kewe oreni nom. Pun nom re chok tingor ika men iwe a ina chok, rese pwan feioch non fan ika met. Ina ese non osupwang. Ese mochen sipwe iotek aninis non ei sokkun. Pun non mwo pwan ach mwichefen ika ia kana ua kuna chommong re chok ina. Re chok Era ete chok we nengin no, men a tongeni fen nounou, nge ese mwo feioch, ina ei mettoch esap ina tipen Kot. Nge sipwe aninis, pun iei pwan auchean ei sukunen famini. Ika pwe ewe at a fori en, iwe a ina. Epwe, wesewesen ai chok, ewe chok emon at. Emon at a mui me ewe nengin, nge ese mwo feioch, iwe mi och repwe akkom awora ien non eri, ien ra kan omusomus nom. Ien ra omusomus, mwirin ra tingor. Ika met? Ra chok chufengeni omusomus me tingor. A men weires ren ena sokkun. Ika met? Nge och me sipwe tingor, pun me sipwe tingor. Ika met? Pwe si tingor, iwe sa era, iwe pwe wor feioch. Eh? Iwe wor feioch, mwirin feioch, iwe a meina, a wesen ruemon kewe, ir ra apupunu. All right? Now, ewe nimuan, era lust, ewe tipisin nemas, omusano. Ina ewe ne ari. O, ien, ewe nimuan, era lust, ewe tipisin nemas, ewe chok self-centered, e chok pwisin ekieki won inisin. Nge ewe ennetin tong, eu self-sacrifice. Ewe ennetin tong eu usun ewe sacrifice, ewe chok ika ita ruemon, upwe pwan acheresini, pwe sipwe anisi nouch serafo ikenai. Ika ita, ewe at a ereni ewe nengin kopwe fitiei pwe sipwe tong fengen. Iwe ewe me nengin pokiten iso ina pwe ap, sipwe utiuti ne pwor tingor. Iwe a wor efeioch, iwe sia tongeni efeioch non fan a fis pwe wesen famini mi anukunuk. Iwe ina wewen, e self-centered, ika ewe e napengeni chok at, mwan ina chok ar ekiek. E chok wor ren ekiekin nemas, mocheniar meser, fituk ika met. Eu chok self-centered, a chok pwisin ekieki met ar mochen. Nge ewe ennetin tong, eu self-sacrificing, ewe chok ewe nengin, pwe ika wesen ennetin ke tongei, ewe chok. Iwe kopwe witiwitino. Ika met? Sipwe tingor nom, a wor efeioch, wesen efeioch, ina ena self-sacrifice. Ina pwata mi och emon at epwe tingor pupunu ika ewe chok ewe nengin, mi wor nei ewe nengin, nge ika emon at eto tingor nge mi sakau, iwe musano use tipeu ngeni. Kene niwin ngang use tipeu ngeni. Ika met, pun eu chok turunufas ewe. Eh? Esap ewe ennetin tong ewe. Ina pwata mi och sipwe fori ekkei step non met ach nuokus Kot, non met epwe fetan mi murinno pun epwe fetanoch ewe famini. Iwe, ion ewe a awora ewe ennetin tong, seni io? Seni Kot. Nge io a awora ewe ekiekin mochenian nemas? Setan. Iwe ina ei mettoch, non famini, non mwichefen, non community sipwe educate-ini nouch aramas ika chon ewe chok mwichefen sipwe kaeo fengen non ei fansoun. Pwe sipwe anisi serafo ikenai. Pwan non famini, ach sipwe weweiti usun. Ewe mochenian fituk seni Setan. Nge ewe Setan ennetin tong seni Kot. 1 Jon sopun 4, wokisin 8. 1 Jon sopun 4, wokisin 8. Nge, we, mi ra no mic. Sure, Jen. Nge emon esap ani chen, esap seni Kot, pun Kot chen. Ion ese wor ren chen tong, iwe ese seni Kot. Ika met? Ina pwata nupwen an emon epwe sinei Kot, pun Kot emon Kot mi fet, mi tong. Iwe i tongeni nefinen ruemon, e feito seni ia? Kot. Ina pwata nupwen an emon mwan epwe tingor emon fefin nengin, epwe sinei iei usun tipen Kot, ioteki. Pun ika tipen Kot ei, upwene no tingor ewe chok. Nge ese kun, iwe a meina, esap pwe tipen Kot, ika met. Nge ika tipen Kot, iwe me epwe chok kun. Upwe poraus wor personal story, upwe soro. Tiroiti, pwan ie repwe wor ese pwan. Nupwen semei we a fiti, semei we, fefinei watte, ai we uncle, am chok famini, am no tingor punuwei we. Nge semei we ese wor efoch sip, a sa ngeni ewe fonu, ngang ua go to missionary work ngeni nomwin fananu, ua feita fiti ewe efoch sip, pun ua wor ministry nom. Pun ua ereni ewe pastor, upwe ekkoch ach aninis seni mwichefen. Iwe, semei we a pwapwiti me ruo pun me ra fen fiti ewe efoch. Pun re ekieki pwe tingor punuwei we. Iwe, ua tori ewe oror won ewe fonu, semei we a kan pwan tongei, pun a sopwono onna. Iwe a kan, ma, kar me mota i makom. Nge sa sai pwe chon ei fonu ra sinei met popun ach tori ei fonu. Nge met a unungat ran, fitu ran kese tori ikei. Ua ereni, ru mettoch. Semei, ngang mi ioteki. Ika pwe esap tipen Kot, esap pwonueta. Aro chok ewe, nge ouse chechemeni ewe wokisin met ua erekemi oupwe anneani? Met ewe puk? Proverb? Yes, amen. Pun ua pwisin sinei pwe Kot mi kuna aronnoron netipei. Usun mochen ewe, sera ewe tong ngeni ewe nengin ina mo ese naf ai poraus seni. Pun ngang mi nuku usap chok awora ewe epichipich usun at ikenai. Pwe ngang mi sinei ewe met ewe fon. Iotek. Ina ua ereni semei we, ika tipen Kot epwe pwonueta. Ika esap tipen Kot iwe, esap meina. Iwe semei we a fokkun en mi monno ngeni, ua monno ngeni, sai mo, sipwe ma fiti. Nge ika esap tipen Kot iwe sa ma niwin sefan. Niwin sefan fan ach pisek. Niwin sefan, iwe met sipwe era. Iwe ka era met, kinisou ngeni Kot. Ei ua kon, a era, mwa ia ra mwa ra ereni. Era tingor chok non ewe ranin, iwe era upwe uwei, pun a punuwei. Nge use pwe feioch ua, no, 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 ua ra, ifa iro pun a pastor. En mi uwei ua ap. Iwe kono churi ar wan pore pun akkom efeiochu kemi. Pun kopwe efeiochu non ei, ren ar wan poron. Etino ren wan poron iwe, ar we stepfather, ese mochen. Pun era ewe a namanam nge ewe ai namanam. Ngang Seventh Adventist, i watten Protestant, wesewesen achocho, esine memory verse nei tori ikenai. Amen. Kinisou ngeni Kot. Iwe, ina atun, se punuwei we a ketiw me ren Kot ika Kot a angang non netipan. Iwe ua efeioch ren ewe menin. Ua tino ren ewe retired pastor a efeiochu kem chok non imwan we. Wes, efeioch iwe ua no, ifa? Ua tori, ua ren ewe pastor. No Sabbath morning. Kepwe awora eu am wedding, efeiochu kem non church, nesor, non Sapat. Am use kan pupunu famini. Ese ufouf punu, use pwan ufouf punu pun nesor ta chok am efeioch. Etino am fotopukutiw won pulpit. A iotek kem. Tou ese wor met? Ese wor reception. Nge ua chok kinisou pun a wor efeioch fan fitu? Fan ru. Non an we mwichefen, pwan pwisin non ai mwichefen Seventh Day Adventist. Amen. Omusano wewen kemi chon sukun esap ren oupwe fano met ai example. Pun ai nuku mi challenging. Me ien e tongeni me pwan kinisou chok. Nge ika esap ina iwe usap force. Mi och sisap force Echipa met esap tipen Kot. Ika met, omusano tirou kan aet, ra ai poraus won ei. Nge chok poraus ren usun ei men an Kot mochen nge esap ach mochen. Ewin step met sipwe tongeni sinei auchean epwe napeno ewe tong, sipwe share an Kot we tong, sipwe sinei usun ewe model, ewe otot an Kot. Pun ewe model an Kot ina ena sipwe kaeo non famini. Pun iei ewe, non Jon sopun 15 wokisin 13, era pwe greater love, ewe tong mi wesewesen unusoch, emon epwe tongeni wati manauan fan iten emon chiechian. Ina usun Jises a mano fan itach, ina ena ennetin tong. Ekkewe non famini ika ewe mwan wesewesen ennetin tongei punuan iwe epwe sinei ena tongen Kot. Ika epwe fangeno manauan fan iten punuan, a fen ina ena tong nge epwe akauchea, esap fangeta manauan ren met, nge epwe me fokkun kutta met ukukun met epwe pwari an we tongei punuan ren. Iwe pwan Rom sopun 5 wokisin 8, ina ena ennetin tong an Kraist, era pwe nupwen ach we nom non tipis, nge Kraist a feito, a mano fan itach. Amen. Iwe ina usun ren a wor mistake, a wor memmer, wewe nge non famini, kich ekkewe mwan sipwe tongei punuach kewe usun an Kraist a mano fan itach kich chon tipis. Iwe sisap pwan nengeni emon me emon mi nipwakingau pun meinisin kich sipwe nipwakingau ren tipis. Nge kinisou chok ren Kraist an a tong a ngenikich a wor ach feioch. Iwe Luk sopun 22 wokisin 44, an Jises ena tong a pwisin fotopukutiw non ewe tanipi Ketsemeni. Ren ukukun an we riaffou an tongei kich meinisin kich aramas. Mononan a fiti cha a turutiw non pwun. Nge Setan nupwen a kuna, iwe a chok pwan pesei ngeni Jises epwe feino, epwe sopwono ewe angang ika met epwe fori, nge eu angang mi weires. Nge Jises a chok fori ewe sokkun tong pun fan itom, fan itach meinisin, epwe no won ewe irapenges Calvary. Ina usun ewe tong an Kot. Awe epwe chok pwan ina usun om tong, ewe mwan, pwan ikich, ami ekkewe fefin oupwe sipwe tongei fengeni kich emon me emon. Pun ewe tong a feito seni Kot, sipwe kaeo ach sipwe fokkun amamarono ewe tong non Jises Kraist. All right? Iwe ina auchean ena oruan a apasa, sipwe surrender, fangeno manauach ngeni Kraist. Pun Kraist i chok ina ewe a tongei kich. Iwe sipwe tongei Kraist akkaewin, iwe sia pwan tongei punuach. Ewe mwan a tongei punuan, a pwan tongei, ewe fefin a pwan tongei punuan iwe. Iwe wesen ennetin eu watten kapas eis ngenikich. Met ennetin tong mi nonnom reom? Ika pwe ifa usun ach tongei Kot? Epwe ifa usun ua sinei pwe ua tongei Kraist? Ifa usun? Sipwe tongeni measure-ini ach tongei Kraist ika tongei Kot non manauach. Pokiten Kraist a mano fan itach, fan itom pwan fan itei, a fangeno an manau fan itach meinisin. Nge met en me ngang sipwe fori? Ifa usun ena tong sipwe pwar ngeni Jises ach tong, kewe nefinen famini? Ika wesen kich mi mefi me nuku an Kot ina tong, i ewe a awora ewe tong ngenikich aramas non famini. Iwe ika epwe si mefi ena tong non Kraist, iwe met en ewe mwan kopwe fori, pwan met ewe fefin epwe fori. Ika si wesen weweiti usun non an Kraist ina tongei kich emon me emon, met sipwe fori? Brother Ichio, ika ka mefi usun an Kraist ina tongek, iwe kopwe ifa usun ena tongen Kot Kraist a nonnom non en? Ifa usun ngeni punuom we, awewe chok ren ena tongen Kraist? Kopwe tongei tori mano. Amen, amen. Iwe pwan ina chok usun ekkewe fefin. Ika si kuna usun ukukun tongen punuach, Kraist non manauach, iwe ami oupwe pwan tongei punuemi kewe. Ika met? Ika mi tufich ke, Jises, en wokisin era pwe, ika epwe mi tufich ka fangeno manauom fan iten pwim we, usun Kraist a fangeno fan itan, kopwe tongeni mano fan iten punuom we. E kon pwan non fansoun semwen, fansoun osupwang, fansoun weires, iwe ina ena met sipwe fangetani. Auchean pwan ei nesen non ei pwinin, ina pwata sipwe mufesen, sipwe score-ini ach tongei punuach. Mi met popun sise tongei punuach? Pwe ena tongen Kot sise mefi. Ika pwe ena tongen Kot mi kisikis non manauom, non manauei ikenai, non ei pwinin, iwe ese mwan seni ach ena tongei punuach mi pwan kisikis. Ika met? Ina pwata non ach ewe Samon Jises Kraist, non ei pwinin, sipwe ngeni Kraist manauach. Ien a mochen epwe ngeni Kraist manauan non ei pwinin, pun epwe pwan tongei punuan, epwe uta, sipwe uta fengen. Ien a mochen epwe tongei Kraist wesewesen non manauan non ei pwinin, pun epwe pwan share ena tong ngeni punuan, pwan i noun. Kinisou, kinisou Kot epwe anisikich meinisin. Sia iotek. Maing Kot Semem, kinisou chapur ren ei fansoun sia pwan kaeo fengen usun ewe tong a feito senuk Jises. Anisikem emon me emon, am sap chok nipwakoch ren ei kapas me poraus me kapas eis, nge aipwe setan ennetin sinei usun om we tong Jises ka awora ngenikich. Ina pwata kopwe kan anisikich, tongekich, pun ika ewe mi pwan oro apwapwa ach tong fengen fan ekkoch, pun setan, nge kopwe nimetikich ren chom mi manaman. Anisikich pun ach manauen souneng, ach tong fengen, akauchean ach tongek Jises. Epwe pwano non ach tong fengen pupunu, pwan nouch kewe. Nge efeiochukich meinisin non ei pwinin, fan itom Jises sia tingor, kinisou chapur. Amen. Amen, amen. Sipwe ani chok kon. Iwe kinisou chapur ngenikich meinisin. Amo ita sipwe fakkun mochen nuku ei nesen sia kaeo fengen usun porausen famini. Famini in Christ iwe era self-sacrifice. Nge ewe famini en fonufan ika ewe mochenian futuk iwe ese wor ena self-sacrifice. Pun mochenian chok futuk ewe e nom rech. Iwe, nouch kunok ren poputa nesor, sia kan pwan aneani ach sipwe chufengen kunok 6 esop, pwan chok non neniach ei, non ach ei fan. Kinisou chapur pwan nepwong annim ngenikich meinisin.